Naleqqap nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoqarfik annaavaa. Nunatta iluani imaallaat nunap inui pillugit tamaviaarnerussaagut, Naleqqap politikkikkut oqaaseqartartua Jens Napaattooq oqarpoq. Taamatut inissinnaaneq uggorilaaraluarparput. Kisianni nunatta iluani imaallaat nunap inui pillugit tamaviaarnerussuugut. Kalaallit Nunaanni nakuuneqqusaanneq Greenland Strongest 2021 timersortarfissuarmi Inussivimmi arfininngormat ingerlanneqartoq aamma takusaqarfigissavarput, ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naleqqamit Pele Broberg nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisuujunnaarsinneqarpoq. Taannali inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisuuginnarluni. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoqarfik ullumi tiguaa. Naleqqamit Inatsisartuni ilaasortaq Paneeraq Olsen meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu aamma naalakkersuisunngorpoq. Pele Brobergip namminiilivinnissamut tunngatillugu taasisoqassagaluarpat naggueqatigiit inuit kisimik taasisinnaasariaqarneranik isummersuutai aviisimit Berlingskemit sapaatip akunnerata siuliani saqqummiunneqarmat politikkikkut oqallittoqangaatsiarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede sukkasuumik naqqiissuteqarluni Pele Brobergip oqaaserisai Naalakkersuisut politikkerinngikkaat kingorna oqaatigaa. Naalakkersuisut nikisinneqarneranni Naleqqamit Inatsisartunut ilaasortaq Paneeraq Olsen meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisunngorpoq. Taamaalilluni Eqaluk Høegh uippakajaarnini pissutigalugu naalakkersuisutut aasaq manna tunuartoq nutaamik taarserneqarpoq. Paneeraq Olsen Inatsisartunut qinersinermi 99-inik taaguunneqarluni sinniisussatut iserpoq, maannali tassa naalakkersuisunngorluni. Naalakkersuisut siulittaasuat uani pingaaruteqarsimavoq. Naalakkersuisoqarfinnik nikisitererujorujussuarnani naalakkersuisumik tunuartoqarnikuunera aallaavigalugu akisussaaffiit aaqqissuuteqqinnissaanni naalakkersuisoqarfik inuttaqanngitsoq taanna inuttalissallugu. Patajaassuseq pingaaruteqarmat naalakkersuisunullu ilaasortat suliassaqarfimmik pulalluartut aallartisaleruttornerat taanna kinguneqarluartussaq neriuuteqarfigalugulu nalunnginnakku nukinnik annertuumik atuiffigineqarluni ingerlanneqartussaasoq. Naleqqap nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoqarfik annaavaa. Nunatta iluani imaallaat nunap inui pillugit tamaviaarnerussaagut, Naleqqap politikkikkut oqaaseqartartua Jens Napaattooq oqarpoq. Unneqqarissumik oqaratsillugu paaseqatigiinnikkut inissipparput. Soorunami inuttaat tamaviaaruteqarnikkaajummat Pele allamiuluartuunani inissittarnini ilutigalugu nunarsuarmioqatitsinnut qallunaat nunaannut akisussaaffimmik annertunerusumik tiguseqqinnissatsinnut ingerlanerani taamatut inissinnaaneq uggorilaaraluarparput. Kisianni nunatta iluani imaallaat nunap inui pillugit tamaviaarnerussuugut, nammineq allat naalakkersuinikkut pikkoriffiginerullugu ingerlannissaa inissillugu uani inissinneqanngilaq, kisianni aaqqiiffiuvoq tamanut naammaginartumik oqaatigineqarsinnaasutut. Naalakkersuisunut ikorfartortaasut Atassut Pele Brobergimut tatiginnikkunnaarlutik oqariartornikuupput. Naalakkersuisut nikisinnerisugut isummersuutinik allanngortoqarnissaa Atassutip siulittaasuata naatsorsuutigineraa apeqqutigaarput. Naalakkersuisut siulittaasuata maannakkut taanna tiguaa. Uani takusarput tassaagami naalakkersuisuusimasup, nunanut allanut naalakkersuisuusimasup isummanik nammineq annillugu naalagaaffeqatigiinnermut assigisaanullu illersornissamut tunngasunut oqariartuutai nunatta avataanut innarliutaasinnaasumik pinikuupput. Taannalu maannakkut isumaqarpunga tassumminngaanniit allannguuteqartoq peqqutigalugu inuup allap maannakkut tiguaa isummallu nammineq malinnagit naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutit malillugit iliuuseqarsinnaanissaa upperivarput. Nunanut allanut naalakkersuisoqarfik Naalakkersuisut siulittaasuannit akisussaaffigineqalernera Siumumiit qanoq isumaqarfigineraat apeqqutigineqarmat akikinaarsinerusoq partiimi siulittaasup tullia Vivian Motzfeldt akivoq. Tupigaara taama akikitsigisumik taama oqaatigisinnaagaanni, naalakkersuisuuffik pingaarutilerujussuaq naalakkersuisooqataasut tunniummassuk. Taanna tupinnartutut isigaara. Aamma ersarissumik taanna oqaatigilara qulequtaq taanna pingaaruteqaqimmat naalakkersuisooqatigiinnerup iluani aammalu pisut piffissami kingullermi saqqummiussuunneqartut aallaavigalugit uanga arsaarsinertut isigaara. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede tamassa. Qujanaq. Siullermik sooruna Pele Broberg nunanut allanut naalakkersuisutut tunuartikkit? Tassa massakkut killiffiup aallaavigisaanik naalakkersuisooqatigiit akunnitsinni oqaloqatigiinnerit ingerlappagut. Taavalu naalakkersuisooqatigiit inuiaat pillugit nunarput pillugu sulinerminni ingerlariaqqinnissaannut pitsaanerpaatut aaqqiissutitut Naalakkersuisut siulittaasuanut Nunanut Allanut Naalakkersuisoqarfiup ingerlanneqarnissaa isumaqatigiissutigalugu taamatut ingerlariaqqippugut. Pele Broberg, nunanut allanut naalakkersuisutut ingerlatsineranut sanilliullugu illit sutigut allaanerusumik ingerlatsiniarpit? Soorunami nunatta soqutigisai, inuisalu soqutigisai nunatta tamalaat akornanni suleqateqarnissamut taanna tunngaviussooq naalakkersuisut, taanna tunngavissatut pitsaasutut isigimmassuk. Taassuma avataatigut aamma naalakkersuinikkut nunatsinni nunani allani politikkip partiinit tamanit tunngaveqartup pilersinnissaa taanna siunnerfigaara. Naalakkersuisooqatigiit aamma taanna siunnerfigereernikuumassuk. Taamaaliornikkut nunat tamalaat akornanni isumaqatiginninniarnermi nunarput ataasiusoq, nipi ataaseq illersoqatigiilluta aamma pitsaanerpaamik angusaqarsinnaanissatsinnik tunngavik pilersissallugu. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni qulequttat pingaarnerit ilaanniippoq aammalu naalakkersuisunngortussat nutaat ilisaritikkakkit oqaatigisaqattaarpat naqissuserlugulu patajaassuseq. Qinigaaffiup sinnerani inuiaqatigiit neriorsorsinnaavigit patajaassuseq pillugu? Patajaassuseq tunngaviussammat naalakkersuisoqarfiit allat allanngortinnagit inissisimatippagut. Taamaalilluta aamma ajoraluartumik peqqissutsikkut eqqugaasimasumik naalakkersuisumik tunuartoqarnikuunerat aallaavigisaanni naalakkersuisoqarfik taanna nutaamik inuttalerlugu. Taamaammat sapinngisamik tamaat atorlugu patajaassuseq tunngavigalugu ingerlatsinissaq uani aamma ilanngullugu eqqarsaatigineqarpoq naalakkersuisut katitigaanerat aaqqissorneqarmat. Siumukkormiut oqaatigaat taamatut aaqqiinerit akikinaarnertut taaneqarsinnaasoq arsaarinnitutullu nalilerlugu. Tassunga qanoq akissutissavarpit? Tassa soorunami partiit akunnerminni aammalu massakkut pisut aallaavigalugu isummersornissaminnik soorunami kiffaanngissuseqarput. Naalakkersuisooqatigiinni uagutsinnut pingaarutilik tassaavoq inuiaqatigiit pillugit inuiaqatigiinnilu toqqissisimasumik aamma ineriartornissap sullissinissattalu kiffartuussinissatta pitsaanerpaamik tunngaveqarnissaa aallaavigalugu alloriarneq una tigussagipput, taamatut nalilersimavarput, naalakkersuisut siulittaasuat nunanut allanut naalakkersuisoqarfiup taamaalilluni akisussaaffigalugu ingerlatsinissaanik alloriarluta. Aammalu inuiaqatigiinni ataatsimoorneq, inuiaqatigiillu ataatsimoorfissarsiornissaat aamma naalakkersuisooqatigiinni pisariaqartut isigineqarpoq. Nikittaqattaarnerit aammalu isummersornerit imatut soorunami ittut, taakkua tusaassavagut. Kisiannili isumaqarpunga naalakkersuisooqatigiit akunnitsinni pitsaasumik aaqqeqatigiinnissaq oqaloqatigiinnitsigut innuttaasut nunalu pillugu aaqqiinissaq siunertaralugu taamatut alloriarlugu. Tassa nassuiaagavit oqarputit naalakkersuisooqatigiit taamatut aalajangiillusi. Kisianni sunarpiaruna pillugu taamatuttut nunanut allanut akisussaaffik taama angitigisoq tunuartittariaqarisi Pele Brobergiminngaanniit, taanna nassuiarlualaaruk sooruna? Tassa soorunami aalassassimaarneq malugineqanngitsuunngilaq, aamma tusagassiorfiit annertuumik sammivaat. Taamaammat naalakkersuisooqatigiit akunnitsinni pitsaanerpaarpaamik naalakkersuisooqatigiit sulinerminni ingerlatsinissaat pingaartikkatsigu. Aammalu inuiaqatigiit pillugit nunarpullu pillugu sulinissaq uagutsinnut taanna pingaarnerpaarpaajummat. Aaqqiineq ima ittoq akunnitsinni isumaqatigiissutigivarput pitsaanerpaajusoq sulinissaq patajaatsumik tunngaveqartumik ingerlanissaa aamma qulakkeerusukkatsigu. Suunuku isummat akuerineqarsinnaasimanngitsut? Tassa soorunami isummersornerit assigiinngitsut pipput. Taamaammat annerusumik nassuiaqqinngikkaluarlugit naalakkersuisooqatigiit uagut akunnitsinni pitsaanerpaarpaatut isigivarput siunissami sulinissaq isigisumik ingerlatissallugu suliassarpassuaqarpugummi taannalu tunngavigalugu ingerlariaqqinnissaq akunnitsinni isumaqatigiissutigalugu. Naalakkersuisoqarfiit akisussaaffeerujussuit, tassa naalakkersuisut siulittaasuat akisussaaffiuit, aammalu nunanut allanut naalakkersuisoqarfik aamma annertoorujussuaq akisussaaffik. Ilinnut annertuallaanngillaat? Uannut annertuallaanngillat, naalakkersuisoqarfiit taakkua marluk ingerlanneqarnissaat soorunami akisussaaffik kivissinnaagakku aatsaat uatiguakka. Aamma nunanut allanut naalakkersuisoqarfiup suliaani qanimut malinnaaneq naalakkersuisut siulittaasoqarfiat annertuumik ingerlatereerpaa. Taamatullu aamma nunanut allanut suleqateqarnermi ilaatigut uagut aamma qitiusarluta assersuutigalugu nunanut allanut naalakkersuisoq USA-minngaanniit tikeraarmat uanga naalakkersuisut siulittaasuat naalakkersuisut sinnerlugu oqaloqatigiinnerit aammalu oqaloqatigiinnermi isumaqatiginninniarnerit ilaalu ilanngullugu tikeraarnerlu ingerlatsisuuffigivara. Taamaammat suleriaatsimi annertuumik tassuuna aamma inissisimareernerup tunngavigisaanik naalakkersuisoqarfiup uannit tiguneqarnissaa taama tunngaveqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, qujanaq maanga pulaarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu unnullu naalluarisiuk. Nunarput tamakkerlugu coronavirusertut maanna 137-upput, ullumikkut nutaanik tunillatsissimasunik nassaartoqanngilaq, inuilli arfineq-marluk peqqissisimasut nalunaarutigineqarput. Taamaalilluni kommunikkaarlugit ima isikkoqarput: Avannaata Kommuniani coronavirusertoqanngilaq. Kommune Qeqertalimmi aamma coronavirusertoqanngitsoq. Qeqqata Kommuniani tallimat covid-19-imik napparsimapput. Kommuneqarfik Sermersuumi 132 coronavirusertutut nalunaarsorneqarsimapput. Kommune Kujallermilu suli maannamut coronavirusertoqarani. Namminersorlutik Oqartussat najugaqarfiutaannit 16-iusunit arfineq-marlunni ineqarnermut akiliutit januaarip aallaqqaataaniit qaffanneqassapput. Tassa inissianik katillugit 2877-ini ilaatigut Nuummi, Maniitsumi, Paamiuni Nanortalimmi ineqarnermut akiliutit aappaagumiit qaffanneqartussanngorput. Ineqarnermut akiliutit aamma nuna tamakkerlugu illoqarfinni nunaqarfinnilu illuinnaat affarleriillu 119-it qaffaaffigineqassallutik. Ineqarnermut akiliutit qaffaaffigineqarnerini isertitassat 4,9 millioner koruunit inissianut iluarsaasinissamut atorneqassapput. Tamanna pisariaqarneranut ukiuni arlalinni aserfallatsaaliuinissamut aningaasaliisoqartarsimannginneranik peqquteqartoq Naalakkersuisut nittartagaanni paasissutissiipput. Politikerit aalisagartassiissutinik pisassiisarunnaarlutik akuersissutinik aqutsisoqarfeqalissasoq aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup innersuussutigaa. Naalakkersuisut pisassiissuteqartarunnaarlutik akuersissutinik aqutsisoqarfeqalissanersoq taamaalillutik aalajangiiffigisussanngorpaat. Aalisakkat soorlu makku qanoq amerlatigisut pisarineqassanersut Naalakkersuisuniit aalajangerneqartarput. Tamannali oqaluttuaannanngornissaa aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup innersuussutigaa. Tassa imaappoq politikerit aalisagartassiissutinik pisassiisarunnaarlutik akuersissutinik aqutsisoqarfeqalernissaa innersuussutigineqarpoq. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmi ilaasortaatitaqartut KNAPK taamatut siunnersuuteqartunut ilaavoq. Politikkikkut toqqaannaq akuleruffigineqaratik najoqqutassat namminneq najoqqutassiarineqarsimasut tunngavigalugit aalajangiisinnaassuseqartut arlaannaannilluunniit sunnersimaneqanngitsut taama ittumik peqartariaqartoq. Henrik Sandgreenip oqarnera naapertorlugu Naalakkersuisut aalisagartassiissutinik pisassiigaangata ilaatigut aalisartut politikerillu imminnut aporaatilersinnaasarput. Taamaalilluni aamma tuttuiginassuseq suli pitsaanerulersinniarlugu ilaatigut aamma makkua pineqalertarmata politikkikkut kingusersornerit kammalaatigiinnerit allalluunniit tunngavigalugit nalunngisariinnerit tunngavigalugit pitsaanerusumik pineqartut, taakkua siunissami pinngitsoortikkusullugit. Aalisakkat qanoq annertutigisut pisarineqassanersut uumassusilerisut siunnersuuteqartarput. Siunnersuutaaniilli amerlanerungaatsiartut Naalakkersuisuniit 2013-imili pisassiissutigineqartarput. Tamanna aalisartunut aalisakkanullu qajannaatsuunngitsoq ataatsimiititaliarsuaq isumaqarpoq. Politikerit ingerlatsinissamut ilinniarsimanngitsut ataatsimiititaliarsuarmi siulittaasoq Jens Paulsen oqarpoq. Akuersissutinik aqutsisoqarfeqalerpat Naalakkersuisut pisassiisarunnaarlutik arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsut aalajangersaasalernissaat innersuussutigaat. Taanna qaangerusullugu taama ittumik pilersitsisoqarnissaanut innersuussuteqarnikuuvugut arlaannaannilluunniit sunnersimaneqanngitsumik tamanut assigiimmik aalajangersaasoqarnerani qulakkeerinnissinnaasumik peqalernissaa innersuussutigigatsigu. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuaq aalisarnermut inatsimmi nutaamik inuiaqatigiinnut aalisarnerup pitsaanerpaamik iluanaaruteqarfigineqarnissaanut qulakkeerisussamik innersuussuteqartussaq 2019-imi Naalakkersuisunit pilersinneqarnikuuvoq. Angut 25-nik ukiulik Kangaatsiami sakkortuumik persuttaasimasoq ikinnerpaamik angutini marlunnik toqutseriarsimasutut pasineqarluni oktobarip 21-ata tungaanut tigummigallagassanngortinneqarpoq. Kangaatsiami angerlarsimaffimmi arfininngormat ullaakkut qunigiluat qaangilaarnerani eqqissiviilliortoqarneranik politiit kalerrinneqarput. Kangaatsiami kommunefogedi eqqissiviilliorfiusumukarami angut pasineqartoq savimmik sakkoqarmat atisaalu aattaqarmata Aasianni politiinut ikiortissarsiortariaqarsimavoq. Aasianni politiit Politiit angallataat Kimik atorlugu nalunaaqutap akunnerata ataatsip missaa qaangiummat Kangaatsiamut apuupput 25-nik ukiulik tigusarineqarluni. Angut persuttarneqartoq ataaseq sakkortuumik ajoqusersimagami Nuummukaanneqartariaqarsimavoq. Allanik ajoqusertoqarsimanersoq politiit paasiniaaffigaat. Angut 25-nik ukiulik eqqartuussivimmut ippassaq sassartinneqarami ikinnerpaamik inunnik marlunnik toqutseriarsimasutut pasineqarnermini pinngitsuunerarpoq. Tuluit Nunaanni orsertarfinni benzina orsequtigineqarnerpaajusartoq orsertarfinni amerlasuuni sapaatiummat nunguppoq, AP taama allappoq. Biilikka orserniarlugit ulluni pingasuni utaqqivunga, sapaatip akunnerata naanera tamaat biilikka orsuerulluinnaqqapput, maanna atuarfiliaanniarlugulu orserniarsarivunga. Tuluit Nunaanni benzina nungussasoralugu uiverlutik benzinasiniarripput. Benzinamik, oliamik dieselimillu orsertarfinnut pajuttornissamut aquttut amigaataammata immiiniarneq ajornakusoorsinnaasoq oliaatileqatigiiffiit nalunaaruteqarput. Tuluit Nunaanni lastbiilertartut 100.000-it maanna amigaatigineqartut Tuluit Nunaanni angallannermut isumaginnittoqarfik ilisimatitsivoq. Schweizimi innuttaasunik taasititsisoqareersorlu suiaaqatiminoortartut akuerisaasumik aappaagumiit katissinnaalerput, DR taama allappoq. Siornatigut suiaaqatiminoortartut aappariittut allassimalersinnaanerat kisimi periarfissaavoq, katisimanissarlu inerteqqutaammat katisimasutut pisinnaatitaaffeqarsimanngikkaluarput. Soorlu suiaaqatiminoortartut katisimanngitsut meeravissiartaarsinnaanikuunngillat, aapparisaallu nunaqavissunngorsinnaanikuunngikkaluarput. Tamannalu pillugu taasititsisoqarmat taasiartortut 64,1 procentii ippassaq sapaammi akuersimmata suiaaqatigiit akuerisaasumik katissinnaalissapput. Oui, aujourd'hui, je suis super heureuse et je pense que Aap, nuannaaqaanga, suiaaqatiminoortartut peqatigiiffianni LGBT-mi tapersersuisut aamma nuannaaqaat. Schweizip oqaluttuarisaaneranut ulloq una ilannguppoq, siuariarnerujussuulluni ukiorpassuarnilu utaqqisimavarput. 2013-imi suliniut una aallartinneqarpoq, ukiullu arfineq-pingasut utaqqereerluta kiisami taasititsisoqarpoq akuerineqarujussuarlutalu. Kalaallit Nunaanni nakuuneqqusaanneq Greenland Strongest 2021 timersortarfissuarmi Inussivimmi arfininngormat ingerlanneqarpoq. Nunatsinni illoqarfinnit arfinilinnit kiisalu Danmarkimit unammiartoqarluni. Ukiullu tallimassaa oqimaaqatigiinni 105 kiilumiit oqimaannerusuni Kim Ujarak Lorentzen ajugaasuuvoq. Timersortarfissuarmi Inussivimmi arfininngormat unnukkut kivittaarisoqarlualaavippoq. Tassami oqimaaqatigiinni 105 kiilumiit oqimaannerusuni Kim Ujarak Lorentzen Danmarkimi nukittunerpaasumit Emil Jensenimit unammillerneqaraluarpoq. Taamaattorli Kim Ujarak Lorentzen pisassaanngilaq, naak nukissaminik sipaaraluarluni kivittaarinermi Kaassassummi 370 kiilu kivippaa. Nuanneqaaq assut, pilluarnarpoq aasiit tuppallernarluni. Assut pissanganarnikuuvoq aamma uani sapaatip akunnera tulliani Arnold Classicimi ilaasussaagama. Imaat uani takusinnaasassitut unamminerup ilaani nukissakka sipaarlugit ingerlavunga. Sinnersinnaagaluarlugit kisianni sipaarniarsaralugit tassani ingerlavunga. Aammalu oqimaaqatigiinni 105 kiilu ataallugu oqimaassusilinni Nuummeersoq Taatsiaq Gabrielsen naalagaaffeqatigiit iluani rekordiliivoq. 105 kiilumi ataallugu oqimaatsigisuni Danmarkimi 350 kiilu rekordi qaangerlugu 360 kiilu kivippaa. Sungiusarnikorujussuuvugut. Ullut kingulliit aamma sakkortuumik træneqattaarnikuugatta. Nerilluarniarsarinermut qaffapiloorpoq. Tassa kivinniarlugu maanngarnikuugama taannaqqissaaq. Suu. Okay, so. Greenland's Strongest 2021-mi angusat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput aammalu aallakaatitaq takoqqikkusukkaanni nittartakkatsinni isiginnaarneqarsinnaavoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, nutaarsiassaatigut allat Radioavisimi nittartakkatsinnilu KNR.gl-imi tusarnaarlugillu atuarneqarsinnaapput. Aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunut Qanoruumi nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.